Makima, sans vouloir être modeste, j'ai sauvé Denji, Power et ce mignon petit chaton, Gouzi Gouzi. J'estime donc que je mérite une augmentation. Je vois, je vais te donner quelque chose de plus intéressant. Allô Makima, en fait je préférais avoir une augmentation. Ah bon? Tu n'es pas content de devoir loger Denji et Power chez toi? Bah oui, ces deux-là passent leur temps à jouer et à se chamailler. Et qui c'est qui doit ranger après? C'est Bibi. C'est qui Bibi? Allez, j'ai entendu assez de conneries pour aujourd'hui. Denji, je voulais te dire... Ah non, j'arrive pas à récurer les shots. Donc je te dis, la prochaine fois que tu nous proposes de manger mexicain, c'est mort. C'est juste pour te dire que... tu peux me peloter les seins. Oui, enfin, ce moment est venu. Ah oui, vas-y. Oh oui, continue. C'est déjà fini. Bon bah, à plus. Tu ne peux pas me faire ça. Si, je fais ce que je veux. Allez, miaouche, gouzi gouzi.